ia o le tātou Paul Kalame masani ne ia so se itasi o whaingoina. Ia o le maluta e au whaleanganga. E le ia mataina la le tātou Paul Kalame ma le tātou whasoa nei tai au fau. Ia se o tātou a mata mō mua i se te talo. Ia i o vaile tua o lo mātou te mā. Mātou te vi ia, ma vi ia pēr o lau o fio. Ona o lo wanga le leima lo o lo whatunoa. Lea ua mawhai e ona mātou toi ala whai mai, le nei tai au fau, le nei aso fau. Le nei maa lama mātang o fie ua mātou aulia mai lo alofa ma lo wanga le lei. Ona mātou momoli atu ai lea o le tau langa o le loto o le whaftai i lau fio. Ona o lau tausinga o lau teitainga i lo mātou ola. Ua mawhai ai, ona mātou toi aulia mai le nei aso whao popo. Le nei aso wa e toi fawai. Mai i aso o lo mātou ola. Au lo mātou no nofo pēr mau. Ia ele nei la rolangi e le tu mau e le whai foi mo i mātou lo mātou tua. Ia ele se mea o ia te mātou te avatu lea i lau fio. Ua na o le leo lea o lo i totonu o mātou tangata mo mātou ngutu lo mātou atua. Mātou te wha leo atu ai le tau langa o le loto wha whetai i lau fio. Ma mātou wha pe atu le tai au nei. Ia matua vi ia, ma vi ia o lau fio. Te mā, whaftai lo matou ola turui. Whaftai le mānava o le ola. O lo e whaasoa mai pēr le mānava lea i o mātou tangata. I le aso, ma le aso e pei fo i o nei tai au fau lo mātou atua. Whaftai me malava. Wa e tā pena mo i mātou, mo le nei fo i aso lo mātou atua. Te mā, o le nei tū la o sauni. E a mataina le nei Paul Kalame. Ia e le ngatai lea o le fola ina lea ma le tufa ina atu o lau upu e le tae au nei tama. Ia o se ngā luenga e whai e fua. Pe au noa ma lau fio. O le ala lea ua mua ai o na uta tālonga wala au i leo fiso soani. Ta mai le tae au nei au ina mailo ua nganga pa ia e feta lai. E moli o lau upu i aio fina ngalo ma loto o uta ngata ma lau nu e meseo lau e kale sia pa ia i le tae au nei tama. Tau lava ina ia whaonga mai lo leo. Whaonga i oi foi o lo ulau whaiva. Mo lo ngutu lo mātou atua. E wha leo atu ai. Lo fina ngalo i le tae au nei. Ia ae. E moli o lava e lo wanganga pa ia lo upu. Ia ai o fina ngalo maloto. O tangata i le tae au nei tamau o talo i le whaunga. Lau whaunga lea e. E ngausia ia mo uma. Le whaunga le solai, le o whealu ai solo e peo se leo na tangi. Le whaunga le nā tia i le tangata i lalo ifo le tafo e o lo sātau. Ia ai ali ali peo o lau o fio i mea uma. Ia amataina e lau o fio nei Paul Kalame ma nei whasoa. Ama ia o whapea i folawa. Ia o au o le au auna e lea ngā. Ai e matuavi ia ai o lau fio i me uma. Nei maso uma. Se o atu i le whaavavau lau. Ia i lo suafa pa ia. Lo suafa mamalu, lo suafa sili ese. Lo suafa e maualunga. Lo suafa e lautele. O lo suafa e loloto. O lo suafa o lo tumu. I le alofa. Ma le alofa muti vale. Le suafa leo o lo mātou ali i o Yesu Keriso ua o tatalo ma wala au atu ai nei. Amene, ma amen. Ia, i ele tua, e nei tai au fau, e manatu ma le taitonunga i o le a, whai e alo leo. E whai mawhonga tau moli soisunga i le li whatonu, Pastor Mike Pureta, e mai se foi nei o unanga ia ma tau te whaatalo whatuai ma le anganga whaaloalo. Ia i lauta po inga Samoa, ia i nei tai au fau o pa ia mau sa mau whaingata. Ia o le a le toi o lava i se whamtalanga ia ale Paul Kalame. Awai le toi se poto ma se vave. Ia na te mawhaia o na toi au wina o pa ia mau sa Samoa, ia o pa ia upopo. Ia au maia ia le pa ia na fuai pa ia uma. Ia o te whaatalo whatuai ia maleanganga whaaloalo, maleanganga fia tele.
ia i nei tai a fou ma le nei aso fou ia ua tātou au lia whaatasi mai le alofa ma le anga lelei le ngata i leo le wha malolonga alo tātou tapa au i le langi ia maloso i whamanuia malo le langi mama ia i lau whaasausaunga sa moe nei tai a fou ia whaatios whaatalofa nei tai au le au whainga aluanga pa ia le atua o lo whapena o na whaatuna paulia ia i tuli manu e fio hao te uro nei ia le ngatai lea ia o tawhai fio nei laulangi o fea o ngā lulu ei ma ta sea i se tu lo walo ma ta ma whanau o Samoa no le tala ina o le tala lei o le malo le tua ia o te whaatalo whatu ma le nganga whaalo alo ia te oele tangata o le tua ma lo wharitua ia ili nei tai a fo malo so i fo manuia malo langi ma lo le whatoa toa ia ili ngā luenga le tua whatalo whatu foi le au pa ia ma le au pele le au kewisiano uso me tua whawhine le li ma le au whatu tua umai nei tai au ia malo so i fua malo talo ia le ngata foi leo o ma pa anga ale nei foi au unanga fia lava o e a fio ai ma e alala ai i tuli manu e fia o nei kelope ia whatalo whatu nei o unanga ia te oe ia ele pele ia ele nei tai au fau malo so i fo manuia ia malo le langi ma nei tu la o le tai au ia ele fia tu ua fo i se whatalofa ia sunga i whaife elmo la tau wharitua nei fo i tu o le tō vini le tua le alo whatu noa e te tonu hao te ora nei Australia, Amerika, Hawaii, Amerika Samoa. Ia whapesi o tātou atonu pele o Samoa i sifo, ia upolu masawai, ia whātaro whātu, maleanga whāloalo, maleanga whia tele, ia o tau sunga i whawhianga inga, ia mō tau wharitua nei tai a fau, ia le tua fau se whātalofa, se o mātou ta mātai tai e lia tawai, o a fio nei malala i tonu o pōpua e Amerika Samoa, ia whaataro whātu ma le anganga whaaloalo, ia te oere tangata o le tua, e le manatu ma le si tentonunga, ia o manuia pēr, ia oele tamā o le ngaruenga, ia e ala le tausinga, ia ma le puipuinga, ia aolo tātou tapa au le langi, le tatalo, ia alofangia e le tua whaafualolo soifua, tulu inisi ngaso si tele o lo soifua, ia awale tausinga o le lafu ma moea keriso i Yesu, ia o le tatalo foi, ia maua lautou whawhale atua, ia awalava le kale sia keriso i Yesu, ia o se whatalofa lea, o se whaafeilo ai, ia maleanganga whaaloalo, maleanganga whia tele nei tai a fau, ina ua tātou whailoa i manu, ia ai leo mala, malo le soifua, ma lo le langi mama ia ile nei tō lao le tai au ai le i aluloa le tātou polokalame ni nei tai au ia o te fia momoli atu se whaftaitele ia tātou sponsors uma UP Group Money Transfer ia o le Serve with Love Catering ia whapea le Automobile Company ia whatalo whatu ma momoli atu le whaftaitele tau sunga li pule ia pe ia au whainga luenga nei tai a fau ia malo le lango malo le sosoni ia na se anoa utou ia se manue ele mawhai o na whaataunuina ia porkalame ia mafufuanga ia le nei foi ala leuma nei ala ta ia mese foi o le nei ministry ia le ngata foi lea ia o le tele o ekalesia o lo whapena o na tutu mai foi lo la tau au ia malango foi ia le nei ala leo ma nei ministry ia ne ngatai leo o au na le tua mo la tau wharetua le alai whai ilo leo e whai ma whangatau mori sunga le li whatonu pasta mai ia e momori e tua ai le whaftai tele ia tātou sponsors malawa i le tae au nei ia a tonu ele mwhai ona auto lo minatu ia nai te tanga i fo lava i lunga o le kako screen naua iei ia e kalesia naua iei e te tanga ia ne lava ia naua iei na ia me se foi au na le tua mo la tau wharitua ia o sa mātou whamtalanga o le talo ia e leo ia te mātou se manuia a o le talo whaiwhai pēr ia alofangia e le tua ia matua whamanuia atu le tua
ia i le galuega le tua ia mai se company alo ma tamafanau le tua ia alofa le tua i tatala lona lagi ia le ligi ma sasaifo faaua ana faamanuiaga ia i luga o lana ekalesia auauna le atua mo latou faletua ia faapea ia company ma pisinisi ia alo ma tamafanau se o tatou atunuu ia o se faamatalaga lea i lenei tulao le aso ia e whaleo atu ai lea nganga whaafitai e tātou sponsor ia i lenei tai a fau ai ere manatu ia ole a tātou wanga iloa i le tātou malu tai au whale nganga ia ere manatu ia aiwa te langona aiwa uma ona tali ia se malu whale tino i le tai au nei ia ai o le taimine ia ole a lea lau atu ai ia se taumatanga whaleanganga ia mo tātou uma ia e peila o foile le pei fōningo tamale pei o se t-shirt le muli atu tua wa uma ia taumatanga mamafa o le talingo le sua wale tino ia le tamale pei mama foile le pei mama e maingi ona o le tangata moni o le tutonu o le tangata monia le tutonu o le tino o lona wingala e kakaua o ngā pālengi me uma a whai o lea e matua ai le lei le whawhanga ina o fafo le tino so o le fesili la e te tau foi la o na le lei se tau mawhatanga whaleanganga ia mo tātou uma e le whapea o le a matua i kuka whamanongi ia le mea ai o le tino seitulo ona ai le o le tino tulo ma fia ma tua tau le whaalongo le tino ia alai ma kua i mole asia nganga o lona winga e ta tau lava ona palengi uma ia me ia lua a whai o lewa lau le foi pe ma onga le tino ia e ta tau foi la ona ma tua wha ona whaalei malanga ia o le amo se tātou whamalosi le tai au nei le tusi leo e peru. O e peru lalo na mata upo e sfululua. E le lua e nai foi upo. Ia foi o na fai tau atu o lava le tolu ia o le na. Nai foi upo ia lea o le au mai foi lea e au wase tātou ta maftanga whaleanganga i le tai au nei. Ia alo maia. Talia ia whaarumanga whaleanganga i le tai au nei au ai te ngā whaila e pupula mai whapenga ngā whaua mea ngai langa i o tele lau ia lau tau sami whailea i meo le tino nā la au solo fia moe ia lea i avatua ia le mea ai e leanganga ia ala maia au le a se i o tātou wanga i atu se i lau atu ia tama whtanga whaleanganga le tai au nei ia le tua e lua la nei foi upu ia le a ufia whai tau atua tai au nei ia mo ele kaukuri moe mai onga ua mamafa kele ia lau tama whtanga o tino le tai au nei ia whai fuafua ua aua le mamafa tele o sau foi makua ia ia le tua Alau fai tau ina atua ala fai pui e lua. I le peru le se fulu male lua. Whapela luna fai tau ina. Whasamoa. O le nei. O i tātou foi o loo ua vanga vangaia e le whaapotopotonga o e mata mai. E whaapea ona to tele. I nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma. A toa maleanga sala e whaalave ngō fie ai i tātou. Ia tātou tau whetuli male ono sai i le ala tanu o i o tātou luma. Ma ia vava ai atu ia Yesu o le na te taita ina ma le na te wha ato atoa ina le wha tuatua o le na ono sai le sātauro. Ua wha tau vai a te ia le maa ona oli sa tu i ona luma ua nofo foi o ia i le tu tamatau o le nofo ali i o le atua ia
nai foi upula ie lua o le ua tapenai ia se tau mafatanga whaaleanga mo tatou le tae au nei au ia se ie whaalongolongo foi au ia po le ase se matango fie foi lele o le kuka ia whaaleanga di tae au nei au pe tutusa le ia le talinga o le sua le i mea whaletino ia ma le malau talinga o le upo le atua i le tae au nei a se o fai taua atua i le tusi le fai mai. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. The race that marked out for us. Marai o opu ia Olono winga. O tatou o le aua. O le tatou te i le meta o le race. Pe o le tatou te o se tau fetulinga le mele kau ke malanga. Leo e whalongo i wa pe Yon mana ia o foi le pe a fai tau foi le fa pe tani kau mau nisi upu manisi manatu foi le ia vi ia le tua se ko fai kau ko le vaenga le tau ile le fai pu mo le tau ile race fa mai and let us run with perseverance the race marked out for us. Wa umanga maka mere kau kamoe. Wa umanga maka. Ya. Malol fai pelu. Let us fix our eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Peona o whaiatu I le tae aonene. O tatou, o le tatou te tutonu o le mea tau o le taufitulinga. Po le race. Manatua. Ese ko inga race. Ese track. Ese malai. O isi to inga tau fetulinga ke va ai whakamilmilo I to tonu ole fear track fo le lau le lei. E ke momo oi lau lei. E ke le oso fu le lei ni resi tangata le momo mai ai. O isi to inga to unga. E ke va ai la ku oso lungo le la au len lungo vai ia momo la ku oso lungo la au e fa penga male race le ila wa ulea faita ila wa ulea mata ale fa me fa perchania ole wo umanga makalea wo makalea le malai lea le te momo male o te tamo tato vava ai la iai. O le mahali foi lea o le tala le ue whalongo I le tae aunei. I le amatanga la whai mai. Wha mai o I tatou. O le kaukala o rongo winga o le e plural. O I tatou e le o kaukala mai foi le I se kangaka e se e kokasi. O le tau tala mai a tatou uma o lono winga o le tae aunei. A whai o le te mai moha mai whalongo longo mai le whamalosi tae aunei. O le upu lea, o le upu mo o le upu mo tātou uma. E le whapea o sau e kusia kula ulima o le race le race oe. What about me? O whea leo ke race I le ai. Langa le wha mai o le mata mai le whaapotopotonga tangata e makua I ko a kelea. Vai mei o tuunga. Fo ie kuunga ka moe po a koe ngai talonga.
e ke vai e le ko akele o le au cheer up fo ilea a va pescar fa kai o le onga o tau ia o le onga fo ilea Manu Wellington o le onga o Tara o le onga Mangele o le tsai mi fai ta longa ia e ke vai e o mai uma onga tonu i le mele il malai o le tsai mi fai ku unga ma ta longa ia ke va vai ku i piko nga o le au cheer up la support mai la tu tama ka alo la ko kamo e po le ala va tsa longa le fai la lo fio e fa penga uma le ka o le mede le tsa uma i le tusi di ta o ne ia mo le tsa tu ta ma ftanga fa le nga i le ta o ne o va vai la u ia mo fai tau ye ona o tango le o ia ku o ko o to tonu i le mele i tangata ia ka mo e le o ke ka aloi ma ui o le o te alu le o ka mo ele a fa fia oi o e fia alu i tamo enga le ma ku unga le pele ai pe nga o lo fia ia tonu le kalesia e ke le fia ka mo nga le o nga e makua i lipi ma se roa ka alo se ka alo nga le mangai ai o vese si elu ka ko ke fiu ta to te tala no le aso nei i foi upu i elu fa mai ole ni o ta to foi le ka ukala i ka nga ka ko keli ka ko au mai ala le taimi nei o le ka ukala i le au ke usiano o le tau tala le au fatua tua o le tau tala le tino ke riso or the body of Christ au mai tato uma ele o ka ua mai la ele tustala poletala po fea kongu ale mea le au cheer up po fea foi le malae le fai ele ka moenga le fai mai ole nei o tato foi o lo ua vanga ia ele fa potonga o e mata mai e fa pea ona to tele o vai foi lai le au maka vai foi lai tangata i cheer up mai o e ma uma tato ila ua va ai mala kilo ile tala le o le kamo enga le o le tamo enga ale au fatu o le kamo enga, o le kaufikulinga le au fatuatua. O le mangaia ma le mangingo o le tala lea. E mawhai ona toi wha malama mai a e vese si e lua. Le mele tupu i le malae lea. Po le tamo enga lea, ma i lātou, o le kamo moe ai. O e ta moe i se tau fitulinga whapea. O ele te mai moa mai le tae au nei, ma le kangaka le kaukala. O la ukala, o le uke moe ai. Le o kango kuu wai au tonu i, o ke fia ka moe i. O ke fia ka moe i le ka moe nga le, o te fia moe le tau fitulinga le, what about you? Wa e loa le mea kau ngu le kingi. A le ka umere kingi. Le ka umere kingi le mea kingi e le tau fitulinga o fea. O le mea fio ai le toa. Fai sau whiriwhiringa ta tau le tae au ne. Pea fai o oe o le tangata whaatua tua. A fai o oe po o hau o tangata whaatua tua. Ai o ke le fia ka moe le ka moe nga lea. It's a wasting time. E kakau onga o ka moe. E te tau ona o ta moe, ma o ta moe pea. I le ala kaimi every day. Le anga o ka kou ka moenga o ese o le ta moenga umi. O le tau whetulinga umi. It's a long distance race. Auange e mangaku e alu a. O pao le me maa tango fia ele tala le. Le waka umai ele tala. Le me endi ele race. A o longa wha lave. Ta tau tele i loa. Po o a fea. Po o a fea po le ale aso. E enda ele race le kau ke kamo enga. Kamo moe ai i aso uma. I le hao a toa ma le po. So, le ala o e wha longu. I le me tau, o le male tau nu unga o le kauwhikuringa lea. So, le au keu siano male au whatua tua. Le anga o oe o le tangata whatua tua le ka moe i.
Marekanga kale kau kalaku. Ia kuula i o tātou mafau le unga, male taunu unga o le kofukuringa rea. O fea. I le mele i tangata i, o fea le mele i tangata i le cheer up mai mo oe mao. O fea. Ele o lalo ngei. Ele o i lalo ngei kangaka i cheer up mai oe. Maa umai tātou male au ke siano o le tae ao nei. O fea le maka mai e kangaka ia. O lai maka mai le langi. Oi ila tau ia ko kele le fa mai o sili o nga ko kele o le au keusiano o ila tau lawa o ile kingi lawa ile tini kanga ka ia maka mai lano o le ale mele fai mai le au aposkolo ma le au keusiano ma le au fatua ma apele amo mai la ko lawa I le ngofonga le they are cheering up us o lai fa ma losi mai fa po mai fa malosi kema fa malosi Mike fa malosi ia tato o mama ila ko ole lungo ole fa so mare to mata mai le aso awone ngalo ia te oi awo foi ne ngalo ia te e ila to olaya tear up mai fa malosi kara foi Famalosi ko Sivi. Famalosi Anthony. Vai. Awane ingalo ya te oi. Le ko akele o ila ko lawe fea. Lawe le langi. O la ko langa. Le la ku ki la ke kapua ia le ko fukulinga. Le tatou te tau fetuli ai. Ai ole ma ngai o le talale. Le famili fa pe tani o umanga maka. Wa umanga maka le mele te mo e ole kau kulinga le kau fekuli ai e le faingo fie ai sea ole track le kau ke oi it's a narrow way e le faingo fie o ila to uma le wakingi le paki mai le langi o isi kanga ka kulo e o ai wa vai ese ola ko o isi kanga ili o isi tanga ka ai maa o isi kanga susungu le afi ko vai le tanga lenga kusia fa li uale le kuspa ia ngo ya William Tindo nga susungu le afi hai vai o isi tanga fa mai fasioki le pelu susungu ai fa mai o koko le nga pasi mai kingo kanga kai nga pe le afi le susungu oi si oi la tanga ye o le mako ikele o tanga ye le kapua ia lau kamo enga oe ma o mai tatou uma le au keusiano ai vai le matangofi famalosi keep on going keep on running ele faingo fiele wala le kau ke ui ele faingo fie ia le track le kau ke kamo mo e ai oso lunga ma pa u ila lo ku fo lunga wa koko kuri koko le isu po le nguku keep on going ai sea ia ku ilo mafau le mele fa mai ku spa ia o fea o le langi oi le tanga mua o nga uia le wala le ali oi o Yesu nga mua uia le wala le ele faingo fie le wala nga uia Yesu ale fa mai sa tu ui longa loko le oli o fela le mele o end up Yesu ale fa mai le o no fo le tu tamatau o le atua letama. What about us? Keep on running. Pe fainga ka pea, leanga o le awala le tatou te ui ai, o le awala e vapi api. Ale famele fiongo pa ia le atua, e ko ai kiki foi i la tou o e ui ai. Le tae ao nei malau whalongolongo i foi, upui e lua leo, ua o fasoa tu ai, mo tatou le tae ao nei. Va ai po o sa o le track ngai ke mo ai oe le tangata tua ia tau la i lau va ai ia Yesu ale ka mai ai se lenga o Yesu nga mua ui le wala le o ia la nga
lenga ia le au tinga ia le awala le tatou te ui ai fa malosi ai e pe o Yesu a o le isi i awala le kaukala i le fionga pa ia le atua fai mai o le awala e vakele ai to telefo i la to o e ui ai ai tau watu ile malaya a o le awala le nga ui ai Yesu na savali ai Yesu male sa tauro le ka umai fa mai ya sa fa ngalo ya te ia le ma ai sa amo pe le sa tauro sa to li o Yesu ke uso fa fe o ele ke mai mo me tai aone fa fe a u leo o ke kaukala ku le tai aone fa mai ya upo Yesu a e fia muli mai a tau awangi e koe usi skai oe ia ke oe ai e sau ia e amo lo sa kaulu ma e muli mai ia tau a fai o ngai ke alu le awala le so sa kaulu koe vava ai le a fai ele o le ala va iti le nga ui Yesu le ke ui ai oe le tangata fatu tua le ke fa longo mai le tai au ni ele o le tai au ni e toe vava ai oe le tangata fatu tua le kerusiano le uso le tua fa finne i le li se koe vava pe le o le awala va kele ngai ke ui ai ale fa mai e ko akele i la tau o e ui ai ai tau watu i le mala i tau watu i le whaafanonga au le awala le tau talai le tear up mai i la tau lau i le langi e ko ai kiki ka ngaka e ui ai e le fia ui e tele o tangata aisia le anga e whainga ka a o longa kaui a o longa reward o fea o le ola e whaavavau e te nofo i le mea nofo ai lo tatou ali i o Yesu Keriso i fea i le malo le atua i le ola e whaavavau le alaua e whaalongo i le tae au le nei e makoi ko kele pe o no fai atu o i la tou ia le si o a tatou o le langi i le itangata ia le ka puwa i mai le langi i la tou le ua mua ka nguu i le mele o ai le fafena na e iloa o le langi le i mai Yesu le ua i mai Yesu le ua nofo Yesu le tu tau matau ua kingi langa ka moenga ua kingi langa savalinga na ui atu ai i le awala le malesa tauro o le awala le na ui atu ai Yesu na ia tapena ina i le taulanga mo oe mo au mo tato uma mo kako uanga sala so le foi le fina ngalo ia Yesu ia tato ui atu ai matato i le au fatu atua ia tato ui atu i ni tūlanga a ao o le atua i le awala va api lea e te alu maamo lo sa kaulo a fai o le te alu ai e le so sa kaulo ko sa kua ko a maka fale salamo ma va kulo sa kaulo ai le o lo walu ai ma e maka i tangata lai o maamo la to sa tau ia ma e pisa o ko i mangia kele mele ufa mele fiong pa ia le tua mota to le tai au vi ia le tua so ko ufa fe tau fo ila lo tai au ne fa mai lola ia fa mai ia to a mata mai lunga la fa tau na so o mai la lo receive ai ngor fo i po fai o le nei o i tato fo i o lo ua vanga ia le fa po tonga o e mata mai maka mai le langi e fa pe ona to tele wow o la tau ia leo sa whangai le langi. O la koula ngā le cheer up mai. Ia oe le tangata whatotua. Oe le ke ulu, le ke ui le awala lea. Le awala vapi api. Awala le ngā ui Yesu, ngā ui a koe foi tangata ia. O ka ngaka uma le maka mai le langi ma tapua ia lo ui e le awala lea. Ngā ingu i ki ngā mawhai ngā kao le awala lea. O isi ngā o iei kuloua wa vai seo lato wao waku ngei kai au
nga fasiokia nga malingi i o la toto i le awala lea nga oki e tangata i le awala lea o le mata ngō fie o le tangata fatua tua le ala wa ngofo runga le wa mawalo na va ngoa i fea i le malo le atua i le mele a fio a Yesu le a fio i le tu tamatau o lona tamata whalongo foi la i le whaitau i nā tātou tu e se ia o mea mamafa uma a toa maleanga sala e faa lave ai i tātou vai leo e whalongo mai o ele tangata whaatua o ele kerisiano uso matua whawhine i le li le au pa ia ma le au pele i le tae au nei a o e momoe ai ma e savali ai i le ala tanu lea le whamaia ia e tu ese mea ma mafa uma malea male angasala ku ese ele ai se tangata e alu se kafukuringa umi ora kafukuringa ora kafukuringa umi ka ko kele i loa le aso e umai it's a mystery ka ke ka mo va ai mai Yesu fa pe ia wa ko vai sko inga ia sawia sawia ona wo kai me ka wa sawai ele leila le vala au fa pe na mai o le to o lai ke ui de wala le ale anga le vala au mai o le to ala ke ui de wala va kele ale le yo nga sila mai o le to wa ka kau o nga e waku wa e vai wa vai lo wa e matua fo sawia sawia o la onga le e mar fa mauni ia ul fa mai le fie o lo wali ile malo le e fai mo ko kofi o le kaui wai va hila ile manaia o le upo le tua mo o e mo o le ele ma fai ngo ka ko kamu moi ma ka ko kau fe kuli le au wala le o yengi mea mamafa mamafa ngi ke le ka inga va ai se ka moi se ka moi foi le ta longa ia va ko mo moi ala fa se ako fa de pa ku ele ai ma se me fa pena ai se la ngale fa me kala ku se fa mai e fa lave ai lua me o le avenga mamafa male anga sala so o le kerusiano la pare tangata fatua le ui i le awala le ka ko uma le tae auni le o fa manga ko le upo le tu se ave se ia nga mea ave se nga avenga mamafa ia nga ke si le fia oe le mea ngai mamafa i lau kamo enga malau ka fukulinga me foi la nga ke alu ai ma e savali vali tele o time o le mamafa nga o le avenga nga ale fa mai e o to ku ese la foi o fe ave avenga ia ave Yesu fa mai Yesu mata Yesu ta si foi po lu fulvan fa mai yo to mai a tau o to mo e mafatia mati nga ina ia vena avenga o to mai a tau o e malolo ai o to i o to wa moina la uamo e mama ko e ave ngofi fe ko ku ia Yesu avenga mamafa nga malea nga sala ele ka kaunga alu le tangata fatua tua ile kau fe kulinga ia ala e ola se olanga makua i anga sala fa lave fo tonu ele ka ngu o ile kingi langa o lai mo ele ka kaunga mo tangata fatua ile ka fukuringa le male savalinga le lai ola i se olanga makua i anga sala lava ale fa mai ku ese o le fesili le tae auni au ka ko iai i le taufutulinga le wa ka ko la fo i ese avenga mamafa wa tatou la fo i atu lo tatou li o Yesu ke iso ka ko wanga sala ia ku ulai o ka ko mafau le kaunga
le kaui ma le me tau nuu i le tau fitulinga le mo Yesu ko kele le au aposkolo mai la tau tua le whenga inga tuai o la konga lai popo ma kangielu apel amo isa ako o ia kopo ma le to a tele o le au keusiano ma le au fatuatua o ka vika kele o kangaka le fa mai mo ko kele fa mai pe o le pe o ao o le langi ko kele o le au cheer up ala cheer up mai le lang le au fatuatua ale ka mo ka ko la lo langi o fe me ka ngu e ka ko ka mo en ma ka ko ka fukuringa e ka ngu langi tau nu le mela wa Yesu ma le au so mai la to ma le au fatuatua le o kingi le mela cheer up mai vi ia le tua o fa pe I mai la kofkuringa o fa pe I mai la savalinga o fa pe I mai la kamo enga o e alu ma se mema mafa o e alu maleanga sala a leo fa mai ku ese avenga mamafa maleanga sala ea e fa lave ngofie e fa lave mea nga e mfainga mo e tanga te fa tua mo e mangi avenga mamafa mo e male kele o le mauanga sala maleanga sala lai ola i tanga te fa tua uinga mo e asela mai sia kua kele al mo le sala mai sa paki e vi e le tu nei taia e fa mai fa lai fa mai toa maleanga sala e fa lave ngo fi ai I tatou ia tatou tau fetuli male ono sai I le ala tanu o yo tatou luma mai vai o le kaufukuringa o le kaufukuringa le au fa kua o le tau fetulinga uso matu fa fine I le o le kaufukuringa ale au paia o le kaufukulinga ale au pele o le kaufukulinga ale au keusiano o le kaufukulinga ale au fatuatua o le kaufukulinga o le tino keriso ale fa mai ia o tou ono sai ka ko le ongo sai le ala le fa mai o le ala tanu ele pe o le wala kele ka o le ala tanu o le ala ele se awala laule lei o le awala ngawa o le awala kangu o le awala foi le pe la se awala fo le fa ka u fai ele sua se masingi e kele ai ala o le awala e le maunga I fo le vangu e ai savali ke la ko e pe ai lunga ala se kulo ale le leila u lima e rifo ke pa u lunga le si ala le fa mai ia auto ono sai o le ongo sai o le fua o le nganga pa ia ale se ongo sai ia kako awoia kau kele au ale fa mai man nei o le vanga le o le foi mai ia tatou tau fetuli male ono sai I le ala tanu o yo tatou uma ka ko ke kau fekuli male ongo sai I le ala tanu feo I le ala kamu le ilu mo kako se va ai po se ala kamu me nga ke mo a kau le ala tanu o le awala foi le ngawa o le awala e omo o le awala e kele ai me fa la ve ai le vai ma la ve o lima o le ulu o mata fa mai ku ase ia ka ko ongo sai la pe ona e fa longo mai le tae nei o le tanga te fa tu o le ka fukuringa le ka fukuri o le ka fukuringa le fa ko ale ko e won mai ma foi fa manatu mai le ka ongo sai ia e momo e kau fekuli male ongo sai I le ala tanu o le ala leke momo e ma usa vali ma I kako uma ele se awala va kele ele se awala laule lei o le awala ngawa
O le awala le fai me ia ko inga sa mo lo ye le ma kui ma le ma ngau. O lo ye le ma tui ma le ile awala le kau ke Sava Valley ye. Ia le tua nei tai au fou. Hallelujah, vi ia lawa fio nei tai au fou. Nea lawa e whaalongo ia i le tai au nei. O le awala le tātou te ui ai. E le o se awala lau le lei. To e vava ai le lei. Po se awala ngawa, po se awala, po le awala le te ui ai. Le ke momoe ai. O le awala e te loe kau aku le mea la ye le au maka ma le au mai moa. Lawa ye mai Yesu ina. Le ua e whaalongo iai le tae ao nei. Le makango fio le upo le tua. E whaamanatu mai ei. Ia ke oe maha o mai tātou umai le tae ao nei. Whamaia, ia tātou. O le kaukala, plural. Ia tātou, all of us. All the believers, all the followers of Jesus Christ. Ia kako kaufe kuli. Male ongo sai i le ala tanu o yo tatou luma. Ia e loa le o le awala le ke momoe ai. Le awala le ka koke ka momoe ai. Le ka momoe ai le au fatua tua o le ala kangu. E le se awala ka, le se awala lau le lei. O le kele o le meo le. O le maa whaala vea au pe whamai ko inga. O lo i le maa tui ma le maa ngau. Ma le maa whaala vea au le awala le. Mai sau pake vi ele tua ni taia. Whamai lola i o le siva enga rea. Whamai ma ia vava ai atu ia Yesu o le na te taita ina. Ma le na te wha ato toa ina le wha atua toa. O whela wa Yesu. Ele o i Amerika Yesu. Ele o i Australia Yesu. Ele o i Samoa Yesu. Ele o New Zealand Yesu, o fele o Yesu, le ale ka mai re kala, o fea, lawe le tu tama tau o le tu o tama. No e va ai. O ai la ka ko ke va ai. Ka ko va ai Yesu. He's already there. O lawa o Yesu, ai se le anga o Yesu nga mua ui le ala kangu le. Le ala o mana fata oto. E Yesu le ala tanu le. E ui ei oe le te mai mo maritai au nei. E ui ei ka ngaka le kaukala aku. Le mori mau aku. Mo ka ko uma. E le se au ala whaingo fi. Ale ua whai mai. Ia taua. Le whai mai. Ia tātou. Mama ima ia vava ai atu i ha Yesu. O whela wa Yesu. Ale whamai whai upu le le tūta matau. Ale whamai lalo whai unga whai upu e lua. Whamai. Ua nofo foi o ia i le tū tamatau o le nofo a li o le atua. O le ngofo anga le wa Yesu. O fea. Lau i le tū tamatau o le nofo a li o le atua. A le whamere whai upu. Ia o toua. Ia kova vai aku ia Yesu. A fea o ia i le au cheer up le kaukala i le amakanga o le kala. They are there with Jesus. Lau i ma Yesu yo. Anga le kirikilo foi la ia au apostolo ma perfetta. Ma le au fatua tua uma mangisi o kupu o Israelu. Ele o foi la to ia o le mela. Ai sea nga lako faka ikai ia Yesu ke iso. Nga lako muli tu langa ao o lo tato ali o Yesu ke iso mamo lako sakaulo. Ele o Yesu tangata foi lele kafao vale o mele ile au tira. Ne ai nga o kangaka nga ofo inga aku o lako wola. Famayala po skolo Paulo. O kele ngau ilo wola. O te tu ina atu lo wola. E o lava ile oki o kele lo wola o kele ngau i. Wo malia o ke oki Jerusalema o le ngoa o Yesu ke iso. Fa fea o ele te mai mo maritai au. Fa feita to ole au fatotu. Leo fa manatu mai. Wa ai Yesu. O ke vai sisi mea. Le awala nga ke uie, o le awala nga uie Yesu.
A o le fai mai o le awala e vaiki e to i tisi fo i la to o e ui ai. E tau watu i fea, e tau watu i le manguia. O fea le manguia lea. O le malo le tua o le langi. Leo e Yesu ma le au maka maka le fa mai mkwa i sili o ngako kene. O le au pa ia. O le au fatua tua. O le au kerisiano. O le au aposkolo. O perofeta uma le tua. O i la tau o e ngā malingi ma masaa o lato tuto. Ona o le tala inga o le malo o le tu. Lea lau e wha ai ai i le tae au nei. Wa ai. Mai e o tau. Wa ai atu ia Yesu o le nate ta ina ma le nate wha ato toa ina le wha atua toa. Wa ai. Ea. E kai e Yesu ako. Ma wha ato toa e. Ele atua. Lo kako ka mai wha kua. E wha a la e Yesu. Lo kako ka mai wha kua. E wha atoa e. Ele atua. E wha ke le Yesu. Lo tato ka mai wha kua. Vi ia le atua. Wha longo foi le hoi. Whai mai. O le na ono sai ile sa tauro. Wha whea oi. O le awala le kau ke ui, le ui le au fatua tua. E ke alu mo kako ui i le awala le kau ke o mo kako sa kaulo. Amo peo tatou sa tau. Ai sea, ale whama Yesu. Ai e fia muli mai a tau. Awange e koe usus kai oe ia ke oe. Ai e sau e amo lo sa tau. Ma e muli mai ia tau. Le ka e ao le ngei. Le whama ia. Nga ongo sai o ia i le satau. Le mamafa ku o le satau. Na tau ai o ia i lunga o le satau. Ona o anga sala o e mau mai tatou. Re se me mwhainga vese ai. Nga o le toto o le tatou ali i o Yesu Keriso. Nga mawhai o nga wha mangalo inga i a tatou wangsa. Sa le mawhai o nga va ese i koko mangu. O povi ma oki ma moe ai o le toto le tato li o Yesu Keriso le ua mangalo i kako a le famele fai kaule o le na ono sai i le sa tauro famai na fata wa ia te ia le ma a o e ui i oe ma o mai tato le au fatua tua i le tae au nei Maamo ai o tatou fa sa tauro i le fai mai na fa tau wa ai te ia le ma o ke ma o mai la beskolo Paulo o te le mai le tala le o ke ma me ngai o tangata i le wala le ko o le wala va kele ai sia langa wa mai kala le fai mai o wa poko ai ko valea sa wia Tele lope mo inga mea la ori inga. Koe fo i lore skanga kai ole a wala bakere. Aisia, onga ole maa. Ua maa ale fai mai na fata waa ia te ia le maa. Sa fata waa i le fina ngalo. O Yesu le mea ka ole maa. Onga ole alofa ia. O ele ke mai moa. Mari tae au nei. Mari kakare kau kalau. Maka kou umale au fatua tua. Neu e whalongo i. Amo lo sa kau. Whakau vaai a te oele maa. Vaai i le tato wali i o Yesu Keriso. O ia nga ke ka inga i kako. O ia nga ke whaako ko inga. Lo kako ka mai whatua tua whapea. Vi ia le tua. Ia ile nei. Tai au fu. Wow. Ia malolo nsa. Lea koe kiki au. E lua whai upo. Ia whamelo la ia. Fai mai ia tatou ono sai lea tanu o i tatou luma ma ia vava ai atu ia Yesu le uma o kala ngoa kui vaenga ia mo mai o le na ono sai i le sa tau na whaata wa ia te ia le ma whalongo la le mea ngā lai o na whaata wa ia Yesu le mea ka ule ma pe wha ngalo Yesu le mea ka ule ma just the same as us
ma ngai e o le kali me le vaenga le o le foipu wala ona fa tau waa ma fa ngalo e le atua le mea le ka o le ma na fa tau waa ia te ia nga fa ka waa ia Yesu le ma ona ole oli sa tu i ona luma whatever ai la ye ke usiano i le tae au le nei male au whaakua i le tae au nei whaangalo le ma au e papole fua le ma aisea le mea e alai unga kako whaangalo i le mama unga oli aisea le mea ua lainga e oli langa le kei loa le kaungunga ne ke loa le me tau nuu iai le tau fitulinga po le savalinga le au whaatuatua o fea le mea le paki mai le wali ia ma le cheer up mai le wali ia le o kaua mai ngoa le wali ia le au maka ma le au mai moa paua tangata le ka mai ngau Yesu asea langa o ia o le whaakai moanga o le awala lea o ia nga mua i le awala lea malona sa taulo o lo winga o kako uma le au fatuatua le au ke siano le au pele le chino o ke wiso o le au wala le kau ke ui e kau ke o mamo ka kusaka ulo va ai po amo so saka ulo pele au ke ma keep on going o ke va ai fo o le au wala le kali e mai le wali la maula mai they are mocking us don't worry about them stick there o ele tangata whatuatua i le mea leo e whiriwhiria i le ola e whaavavau ma le whakari mai ma le au mai moa le e le aso e wheilo e ma le au cheer up ma mose se malo mose so le malo Elia kau ke wheilo ai uma o te tari tonu e whapen ha mea le tua o e whiawa ai ai Ioane Baptisto o e whiawa ai le kupu o kahawika they are cheering us la konga la paki ma po mai malo fa malosi alole fa malosi malole on sai ngalo malole on sai sole o vai ko ri ko kiki ali ele o malo sa ka lo ri ngalo ele tu vele aka ke ma ele tu fa malole na fa ta wa te ele ma ona oli sa tu i ona luma ua no fofo i o ia i le tu tamatau ole no foali i ole atua o e vai lei ora ka uma le me le ua lainga nga le kea i ngi pua nga mangi whainga ka whai leo ingi whainga ka o le awala kalo o maingi whainga ka e testa i oi e testa i lo tangata whatuatua. Pe whape i. O a whainga ka. O a whawhika uli. O a mea le e whengai ma oe le awala le ke. Ia e mana tua lele. Ia tu i lo mawhauwhau le oli. Ia e oli lava oe i lea li i e lea uno. Aisea. Awa e ke give up lo. Ele ngofolo le me le fa iwe le fo ipuelo danga ole kau kala ya Yesu pa mai na fa ta wa ya Yesu le ma fa ngalo e ia fa mai ole na ono sai le sa ta na fa ta wa ya te ia le ma ona oli sa tu i ona ruma we vai ia ku'u ale oli o uma. Aisea, langa leke i loa, o le taunu unga o le mere ke kau muue, leke polonga kuai, leke afukoko kuai le ke ma osia tuai i, ke o kuai, o makuai ma osia lo kingo, mo makuai ma osia i kala ka ngaka whai mai aoi. Au ke ma, keep on going. Au ke popole foi ai. Aisea, langa le kuulale oli le ioluma. Ina ia tātou taunu. Ile manuia. Le whai mai le awala le vāpiapi. Ai tau watu ile manuia. Ai ka lofa ile tangata.
ele kau muu langa savalinga malanga kamo enga ile awala le kele kanga kamo e ku kele kanga fa penga ale u fa malosi mai le upole tu o tai au ne ya o ma mai ka ko au ne ingalo ya te oi ona tu ule mea ta ole oli lo mafofau ina ua le we fa lo le pu ale tu le mele sai ku ilea sai le fina ngalo o Yesu le ngala inga kingi Yesu le ala fa mai o le mele ua nofo ai o ia ile tu tamatau o le atua le tama nia Samoa o le tatou fa malosi le le tai au anga le lei mai le anga pa i o le tua ia fa a toa atu se me o le mafai ona o iei sa fa so ma se lor tangata i le tai au le tatalo ia anga le lei atu le anga pa i o le tua ia matua i fa matala loto ma fa mala malama atu i lo loto ma lo fina ngalo le tai au ni le upu le tua o le tangata fa tu le tino ke wiso o uso matua fa fine ile le ka ko ke ui i le wala le awane ingalo ya te o lae maka mai ele au fa tu mai la ko lawo kingi lawo ale ngata ile o tato wali o Yesu Kristo o ia nga mua o ia nga ia fa kakia le ala tanu le mo o ma le ka penga ele Yesu se awala la ulelei o le ale ata le fa kaki o le awala ngawa o le awala kang nga ui Yesu le fa pela o kingi Yesu o nga kango le Yesu fa la ulele wala le o i le lauleanga le male awala tanu le e kofo ingai o le tangata fatuatua peke lava kia peke ongo sai i pele ai a ele ongo sai ma keule oli lo mafau o lono winga ele mafaila onga o le mea lau po mai amo isa ako mai akopo makavika male to o tele o le au profeta Elia e noka ila to oe leanga muri ia o fa malo sina Samoa mai se le tine o ke so le au pa ia male au fatu tu ni tai ia nga lele ia tu le nga pa ia o le tu fa atu se me o le mafai ona o ia la fa so le tai ala taimine o le ata tu fa i se tsala io vale tu o lo ma tu tama fa tai mo la upu lewa to e fa manatu mai e te mato malava le au fatu tu i le tai ne o lo o tapu ia le mato folanga o lo tapu ia mai le langi la mato tau futulinga le ia no mato tu fa tai ona o la upu o lo fa manatu mai e te mato e te le o tu ra fo ina i mato o lo tapu ia le mato tau futulinga ma le mato savalinga o e lava o lo fa manatu mai o lo mai e se ata toa o la matou savalinga ina ia matou tu mawai ina ia matou ono sai ina ia teu maule oli le io matou loto ia fa ngalo e matou upu matala tangata ia fa ngalo ia te matou le o le ele o se mea mai la o fio o le mai le o le au penga le li o le langi nei lo matou tu ai fa aftaita mamola leo ma to fa longo uma iai le tai au nei le au keusiano le au fa tua le tino ke riso le au pele le au pa iai le tai au nei e fa malo si ai I mato awa o lo tau tala la upu ia I mato ina ia mato tu mawai se ia mato tonu ile manuia male ai lea o lo fa tali mai ai o ele mato ali o Yesu Kristo fa pele au fa tua ia ile tai au nei tamase upu se tala o tau tala ia wale tau tamali I lau fa fonga lo mato tua
whaamangalo mai au o lau au. Aia matua fo i atu mea uma i lau o fio e le tae au nei. Nina ia matua vi ia, ma vi ia ai oe lo mātou. Tama, lave ina se anganga mo lo malo. Ai o sili, o na whaamalo si ai le au whaatotua e ala i le mātou whaalongo i lo feta lai mai i le tae au nei. Ia le mātou tatalo lea lele ia. O mātou tatalo o uvala au atuai e ala atu lea i lo suafa pa ia. I lo suafa mamalu, i lo suafa sili ese. O lo suafa e maualunga, o lo suafa e lau tele, o lo suafa e loloto. O lo suafa o lo tumu i le alofa. Male alofa muti vale. Le suafa lea o lo mātou li i o Yesu Keriso. Ua o tatalo mavala au atuai. Amene. Ma amene. Ma amen. Ia, mai a tau nei le tinu malo folo. Ia o te whaatu sa moa. Malau whaasausonga. Ia ili nei tu lao le tae au. Tō whaasoifua. Sa moa.